Mo Samoa Entertainment TV mai Apia ma se faaopoopoga o na atamua. Ua soo masina lava faamanatuga o aso fanau tai 100 tausaga o aoga tetele i le atunuu e pei o le Kolisi a le Malo Avele i Vailima ma aoga Malisi a le Katoliko Roma, ma molimauina ai faamanuiaga o tupe sasaa mai i le atunuu e ala i totino o le asosi malaga mai atunuu mamao e faamaopoopo. Ae o Malisi lava ia le vaiaso nei, na muliaʻi le ava o le feiloaiga i le hall i Alafua ananafi, ae na tamua i le viiga sii ae i le malumalu i le pea. O Malisi ma Avele sa aotauina ai se vaega o taʻitaʻi iloga o le tatou atunuu o aso nei. Peitai, o le taeao le aso, lea ua alausu ai i le taulaga, mo le savali tele o le 100 tausaga o Malisi, amata mai Apia i tafatafa o le Ofisa Fuimu, agai atu i lumā maota o le Malo i le eleele fou. I le taimi e sisiina ae ai le tagavai o le Tutoatasi o Samoa ma faaauau ai le polokalame i le malae i Mulivai, o lo o valaaulia ai foi paaga a Malisi e auai i sasa o lenei vaiaso. I le polokalame lava ia o le aso ua ave le faataua o le 100 tausaga o aoga Malisi i Samoa i le galuega faamama o tuugamau o totino o le Faalapotopotoga i Moamoa i le 12 i le aoauli ma faasolo ane ai i Tuaefu, ae faaiu ane i le Taula Lounge i Alafua mo le fono a le asosi faatatau i le siitia o tulaga tau i aoaoga. O le polokalame mo le aso Lulu a taeao o taaloga, tuuga vaalo i le aloalo o le taulaga i Apia, ma faaiu ai le aso Lulu 31 o Iulai i le siva o lo o tapena e Malisi mai Niu Sila. O le aso Tofi o le pasā e amata i le 10 i le taeao i le malae i Mulivai ma faasolo atu ai i le tausala online amata i le 7 i le afiafi i le hall i Alafua. Aso Faraile o tāgā polo i le malae i Faleata ma faaiu ane i le Fale Samoa i le malae tapolo mo isi foi sasa e aofia ai le faaaliga o musika a le Vodafone ma faafiafiaga aufaipese i le afiafi. Aso Toonai o taaloga afeleti, o volipolo, lakapi paʻi ma isi i le malae i Alafua, ma le taumafataga tele i le afiafi le corporate dinner e $1,500 i le laulau i le hall lava i Alafua ma faia ai tufaga faailoga. Ae aso Sa loa, aso 4 o Aukuso o le sauniga faafetai e lolotu faatasi uma i ai le malumalu Katoliko i le pea i le Misa Sa o le 10 i le taeao. E ata tutusa lava foliga o le 100 tausaga a Malisi ma le Kolisi o Avele na faatoa uma atu. Ua avea lava nei aso faamanatu ma alagatupe faaletausaga le tamaoaiga o Samoa pei foi ona molimauina i usugafono a Ekalesia mavae i le atunuu e aofia ai le Metotisi ma le EFKS. O le uma ane o le Misa i le Aso Sa i le Pea, sosoo ai ma le toonai faitasi a Malisi i lana hall i Alafua ma talosia ai le isi foi 100 tausaga mo ona ia foi atinae i le lumanai. I nisi o tala o amioga paʻa ua o se faalumaluma i matua, aiga ma afioaga. O le taunuuga lena o le solitulafono o le vaiaso talu ai ua faagasolo i ai suesuega a leoleo i le afioaga o Fasitoo-uta i soifua maumau ai e aofia ai ma le leoleo. Ae o le tuuaiga o le faaaoga ai o auupega matautia e aofia ai maa lea na tauai ai faleie ae ma molimauina ai foi le leo o laau malosi i le malae o lo o faia ai faafiafiaga a le Magic Circus of Samoa i Vaitele i le faaiuga o le vaiaso na tea nei. Na ta'u e le Susuga a Tupai Bruno i le faatalanoaga ma le Leitio Polenisia na latou feiloai ai lava ma le taitai o le nuu o Toamua ma ofo ane le fesoasoani a le nuu o le a oo ane a latou aumaga e leoleo le siosiomaga o le malae mai lenā taimi e oo atu lava i le faaiuga o latou faafiafiaga i Vaitele i le aso 18 o Aukuso. Na ta'u e le Susuga a Tupai Bruno i le faatalanoaga ma le Leitio Polenisia na latou feiloai ai lava ma le taitai o le nuu o Toamua ma ofo ane le fesoasoani a le nuu o le a oo atu a latou aumaga e leoleo le siosiomaga o le malae mai lenā taimi e oo atu lava i le faaiuga o latou faafiafiaga i Vaitele i le aso 18 o Aukuso. Peitai o lo o ta'u e le Komesina o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo i le Samoa Observer e to'afā alii talavou ua molia i le umia o auupega matautia e pei o maa ma fagu, ae ua molia foi i le faaleagamea. E silia le 10 alii talavou na taofia ane ai e leoleo i le latou suesuega, ae na o le to'afā sa taofia. Peitai, ua tatala i tua i lalo o tuutuuga e pei o le saini i Faleata i Aso Faraile ma oo atu i le Faamasinoga i le aso 27 o Aukuso e valaau ai le latou mataupu. Ua faailoa faalauaitele mai e le Ofisa o le Failautusi a le Malo o Samoa le toe siakia mai ai foi o Samoa ma ana tapenaga mo le fono ia Oketopa le CHOGM. E le gata ina foi atu le isi siaki muamua ma latou faalauiloa faaletonu i faletalimalo, aemaise o le faletalimalo o Tuueapi ai le tupu ma le masiofo, ae o lea foi ua toe asia mai i le vaiaso talu ai le Aso Lulu ma le Aso Tofi e le aumalaga e toa-64 mai atunuu e 14 i lalo o le lio o Malo o le Taupulega. Na malaga mai ai ma le sui o le Ofisa o le Failautusi a Malo o le Taupulega, o le faaulu o le Commonwealth Foundation ma le aufaigaluega e toalua, ma isi o le Ofisa o le Failautusi a Malo o le Taupulega o lo o galulue atu i fafo mo tapenaga o le fono. O aga masani ai lava e pei foi ona talimalo ai i le asiasiga muamua o le faafeiloai a le Ofisa Sili a le Matagaluega o le Va i Fafo ma Fefaatauaiga ma Sui o Komiti Lagolago e 12. Saunoa ai le Susuga Peseta Nomea Simi i le au asiasi e tau sao ane lava se taunuuga o le latou asiasiga i tapenaga a Samoa ma faasolo atu ai loa i nofoaga e fai ai fono ma feiloaiga ae o faletalimalo ma isi nofoaga e sootaga uma lava i le faamoemoe. Ma na feiloai atu ai foi i tagata ua avea ma sooupu mo aumalaga i le taimi atoa o le fono. Ma sa faailoa atu foi le aumalaga fuafuaga mo lea aso e aofia ai ma le faasologa mai le taimi taunuu i le malae vaalele, i le saogalemu o api, o taavale, o fale faaaoga o le au faasalalau, soifua maloloina ma mea tutupu o auaunaga mo mea manaomia ma polokalame o le faamoemoe. O le tele o atunuu o lo o fesiligia le saogalemu o le puipuiga o a latou taitai i le taimi atoa o le fono, ae o latou leoleo faapitoa i taimi o fono ma vaega faamautu i ai. O isi o le au asiasi lea sa fesiligia taimi e feoai ai i fale e fai ai fono ae o fale e nonofo ai. Tala tuliloa mai le Faamasinoga lea ua talia ai e le Faamasinoga Maualuga le toe tolo i tua o le aso o le Faamasinoga o le Vaega a Samuelu ma lona faletua, Fepuleai, Lise ma le Susuga Lio. Sa tuu e fai i le aso 26 o Aukuso, peitai, sa talosaga loia a le vaega o taua i luga e i ai mataupu tau faamasinoga a latou loia i le taimi lea, e le gata o loia i Samoa nei, ae o latou loia mai fafo. Peitai o lea ua faailoa mai le talia e le Faamasinoga o le talosaga, ma o le a faailoa mai se aso o lea faamasinoga i se taimi lata mai. Ae i le toe tuliloaina o le mataupu le Susuga Papalii Sia Fikel, o molia le fasioti tagata e sootaga i le maliu ai o le polofesa mai Amelika Samoa, lea ua toe tolo foi lena mataupu. E le o tele se tala mai le faamasinoga lea ananafi, ae o le a tuliloa pea tatou atamua taualumaga. Samoa Entertainment TV mai Apia ma se faaopoopoga o na atamua. Le aso a taeao i le alofa o le Atua ae faasoifua.